Iọkwe koṃ otemjej ilo jepdilōk ko emān ilo Ṃajeḷ in. Barāinwōt ikōṇaan kile im kautiej President eo an laḷ in ad, irooj ro otemjej kajjojo ilo Ṃajeḷ in, im aolepen board eo an Alele, kab ḷadik rein rej barāinwōt kōjparok ilju im jekḷaj eo adeañ ilo men in kōnono kein ak kōjparok kein ñan ajri raṇe nejid ñan ilju eo ej pedotok. Eḷap aō kaṃṃoolol kōn iien in eṃṃan im maroñ in jijet ijin barāinwōt ilo iien in ñan aō bōk jidik ṃōttan naan ko, ak naan ko ñan ajri ro nejid ilo Ṃajeḷ in kab ro otemjej remaroñ meḷeḷe kaki ak ṃōṇōṇō in roñjake. Eñin naan eo ikar bōktok ñan iien in, juon naan ej ba, kōḷo ruo eo. Juon naan jān rūtto ro, kōḷo ruo eo. Ekkar ñan naan in, ej pād ilo juon naan in kōperan, ak kōjparok, ak kakkōl, im letok ñan kōj bwe jen maroñ in ḷōmṇak kōn naan in kōḷo ruo eo. Rūtto ro raar likūt naan in ilo juon naan in letok bwe jen maroñ in kōjparoke ñan ilju eo ej pedotok. Āinwōt ami jeḷā ilo aō ba ke kōḷo ruo eo. Ekkar ñan naan in, ej itok ñan ajri nejid ro ilo Ṃajeḷ in kab ro otemjej reṃōṇōṇō in roñjake. Kōḷo ruo eo ej āinwōt buñtōn ko ruo ilo juon kōjparok eo eḷap. Kōnke ejāmin rainin wōt meḷeḷein naan in, ak enaaj ruj ilọk ñan raan eo ilju, meḷeḷein ruo, ak kōḷo ruo eo. Ilo jabōn kōnnaan in iar bōktok, ej letok ñan kōj juon men kōjparok eo eḷap, ak ñan ajri ro nejid ilo aer rūttoḷọk, bwe ren jeḷā ke aelōñ kein ad ej mour liktak jān rūtto ro kōn kōḷo ruo eo. Jej lo wōt bwe Ṃajeḷ in adeañ, rūtto ro raar kōpooj rainin adeañ jān inne eo aer, āinwōt ke ej ba kōḷo ruo eo. Inne ñan rainin jeañ ej jutak im kōjatdikdik kōn kōjparok eo an rūtto ro. Kōnke kōḷo ruo eo. Ejjab juon wōt buñtōn kōḷo. Inaaj lale ṃōk ñe example, baj ṃōñā men eṇ im kokomaat im leḷọk. Ḷak raan ilju enaaj ta kobban? Enaaj kōjkan armej lōñlōñ in, armej rein rej pād ilo juon āne eo ñe ebar toḷọk jān jikin ko relōñ im ṃōñā im eṃṃan iaḷ ak ijeṇ jej pād ie apañ iaḷ ak kokomaatḷọk ṃōñā in ijin kwōj pād ie. Im ejjeḷọk juon ñan ilju, kwōnaaj ḷak ruj ilọk raan eo ilju enaaj ta kobban? Ejjeḷọk, keememej bwe kōḷo ruo eo. Enaaj bar raan. Rainin ñan ilju, kōḷo ruo eo. Jej jab aikuj in ḷōmṇak kōn wōt rainin. Ak ḷōmṇak kōn ilju eo ej pedotok. Kajjojo armej ilo laḷ in, eḷaptata Ṃajeḷ in adeañ. Ke jej kōjparok men kein, kōnnaan kein, pija kein, meḷeḷe kein, kōḷo ruo eo ñan ilju eo ej pedotok. Keememej bwe buñtōn aelōñ kein im jabōn kōnnaan in jān rūtto ro, kōḷo ruo eo. Eḷaññe kwō ḷōmṇak wōt kōn juon kōḷo, ak kwō ḷak wōt in iaer tokālik, enaaj ta kobban kōḷo eo juon? Kōn men in rūtto ro raar letok naan in, kōḷo ruo eo. Ilo juon, ekar rūtto ro, jabōn kōnnaan, ruo ro rej ba, kwōn jab wūjlep lutōk ḷọk kōḷo ruo eo. Kōnke mour eo in jān rūtto ro liktak. Ajri raṇ, kanooj in kōjparok. Bwe naan in ej juon naan in kōjparok koṃ, kakeememej koṃ, oṇaake koṃ ñan raan eo ilju. Im ejjab rainin wōt ej juon. Enaaj ruj ilọk ñan raan eo ilju bwe en ruo. Enaaj ta kobban ruo? Ñe kwō ḷōmṇak wōt kōn rainin im wūjlepḷọk. Ak ruo ro in ej ba, jab wūjlep lutōk ḷọk kōḷo ruo eo. Lale bwe enaaj ejjeḷọk kobban kōḷo ruo eo tokālik. Wōn eo enaaj ḷōjañtak wa? Wōn eo enaaj būroṃōj? Wōn eo enaaj aikuj? Eḷaññe kōj ñe jej jab ḷōmṇak kōn jabōn kōnnaan in rūtto ro rej ba kōḷo ruo eo. Ṃajeḷ in adeañ ear mour liktak jān rūtto ro. Mour im aenōṃṃan im jabdewōt men otemjej ke jej tōt ioon, kōḷo ruo eo. Kar ṃokta raar kōtkōt kōn kōj inne, rainin kōj eñjake men kōḷo ruo eo. Im eñin, Ikar bōktok ñan aolepen ajri in Ṃajeḷ in. Im ro reṃōṇōṇō in roñjake. Keememej bwe Ṃajeḷ in adeañ rūtto ro raar kwaḷọk ke jab wūjlep lutōk, ḷọk kōḷo eo. Buñtōn aelōñ kein ruo kōḷo, ejjab juon. Ñe edān men eṇ ak kọmaate rainin im lutōke, kwōnaaj idaak ta ilju? Ekwe juon in būroṃōj. Ñe ejjab kōjparok rule kein im jabōn kōnnaan kein, ikid kein an rūtto ro ke rej ba kōḷo ruo eo. Bwe en kakeememej ke enaaj raan. Ta kobban raan eo ilju? Ñe ejjeḷọk būroṃōj, ñe ejjeḷọk wōn eo enaaj aikuj, wōn eo enaaj kwōle, wōn eo enaaj maro. Ejja kōjeañ wōt ajri raṇ. Kōn men in, kōjparok naan in bwe buñtōn aelōñ kein jān rūtto ro im naan in rejañ, naan in kōjparok, kōḷo ruo eo. Āinwōt aō ba ilo ikid in, kwōn jab wūjlep lutōk, ḷọk kōḷo ruo eo. Ñe kwō lutōk im kōmaate, enaaj ta kobban ilju? Ejjeḷọk. Ḷōmṇak kōn ilju eo ej pedotok. Naan in ej juon naan eo ij ḷōmṇak enaaj bwe an kōjparok jukjuk im pād, a jokwane ñan baaṃle ko rej barāinwōt eḷḷap bwe ren maroñ in wōr juon kōjparok ñan ilju eo ej pedotok. Rainin aolep eṃṃaan ke rej kōtkōt ñan ilju eo ej pedotok. Ilo aṃ jijet im kalōr pension ṇe bwe kwōn kōjparok ilju eo ej pedotok. Ke kwōj kaddeḷọñ ṃani ṇa ilo bank, kōḷo ruo eo, kwōn kōjparok ilju eo ej pedotok. Bwe en wōr aṃ kōjatdikdik tokālik kōn ke kōḷo ruo eo. Āinwōt an rūtto ro kar ba, kōjparok men in bwe jen jab jerọwiwi ajri raṇ. Bwe aelōñ kein adeañ ekar mour ṃaantak ke ej jeraaṃṃan kōḷo ruo eo. Ekwe ij ḷōmṇak ebwe naan in, aō naan in kakeememej ñan otemjej ajri ilo Ṃajeḷ in kab ro otemjej reṃōṇōṇō in bōke, ke jej aṃ likūt kab jeraaṃṃan likūt kab jokwane kōḷo ruo eo. Kwōn jab wūjlep lutōk, ḷọk kōḷo ruo eo. Ekwe ebwe jabōn kōnnaan in ikōṇaan bōktok ñan ajri rein bwe ren ḷōmṇak kake ilju eo ej pedotok. Iọkwe koṃ otemjej, koṃ kanooj in eṃṃool.